Hello my people, una welcome to my YouTube channel. So for today's video, we wan talk about medication of your poultry birds. We go know wetin medication of poultry bird mean and different ways wey we fit administer medicine or drugs to our poultry bird. Medication na the process of administering or giving your bird medicine or drugs. Medication na the process of administering or giving your bird drugs or medicine, either to cure them, to prevent a particular sickness, or for growth purposes. So now, we get different method of medication for poultry farming. Number one na through water method. This one be say you dey put the drugs inside water. And sometimes why we dey put this drug for water na to give plenty bird so that plenty bird fit drink. So if you know say your bird dem dey sick or you dey see any sign of sickness, you fit just put those drugs for water for them. We get different type of drugs. We get antibiotics, anticoccidiosis, antiparasitic, anti-inflammatory. All those one na different type of drugs. So you go just open am, put am for water for them. But dem get dosage. Some, if na for prevention, you put one spoon. If na for treatment, you put two spoon. So this medication, after you don put am for water, you go stir am, the thing go go round, then you give am to your bird. Another method of medication na oral medication. Yes, this one be say you dey put the drugs or medicine inside the mouth of your poultry bird. The reason why you dey do this, e fit be say this bird e no fit eat or e no fit drink. So if you leave am like that, that bird fit die. So in order to help that bird to gain im health back, you go open the mouth of that bird, put that medication inside. So as you dey put am so, e go help the bird to recover quickly. Normally, we dey give this bird when dem no fit eat or dem no fit drink. Another method of medication na the injection method. This type, you dey mix the medication or the drugs wey you wan give the bird, put am inside syringe or injection, pierce am into the body of that bird. So when you don do am like that, you go heal the bird from that sickness quickly. Another one na to rub, rubbing method of medication. Sometimes na when the bird get external injury, that is injury wey dey outside. E fit be say na cut, you go rub am those medications. Some na Ampiclox, some na penicillin. Some one, if your fowl get fowl pox, you scratch the outer part of that skin. You administer your fowl pox, either the organic one or the synthetic one wey your veterinarian give you. So these and many more na the different type of medication method wey we dey use for poultry farming. If you enjoy the video, no forget to subscribe. See you for my next video. Bye.